Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni. Amma ba'd. Saudara, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita dapat menjalani ibadah puasa di dalam bulan Ramadan ini dalam keadaan dan kondisi yang sangat baik. Alhamdulillah. Saudara, hari ini kita akan menyambung lagi beberapa kesilapan di antara 10 kesilapan yang biasa dilakukan oleh umat muslim ataupun kita di dalam bulan Ramadan, yang akhirnya menyebabkan penyusutan nilai ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala di sepanjang bulan Ramadan ini. Dan hari ini kita akan menyambung 5 lagi untuk menggenapkan 10 kesilapan biasa umat Islam di dalam bulan Ramadan. Saudara, apa saja 5 lagi kesilapan yang selalu berlaku pada kita di dalam bulan Ramadan ini? Marilah kita sama-sama pelajari pada pagi ini. Saudara, yang keenam ialah tidak mengutamakan sholat subuh secara berjamaah sebagaimana tarawih yang kita lakukan. Ini satu kelompangan yang ada di dalam masyarakat tatkala berpuasa. Ramai yang lupa dan tidak mengetahui barangkali kelebihan besar semua solat fardu berbanding solat-solat sunnah, terutamanya solat subuh berjemaah, sebagaimana disebutkan oleh Nabi SAW bagi orang yang mendirikannya secara berjamaah. Maka beroleh pahala menghidupkan seluruh malam. Itulah ganjaran apabila kita menunaikan sholat subuh secara berjamaah. Yang ketujuh, saudaraku sekalian, ialah bermalas-malasan dan tidak produktif dalam kerja-kerja di siang hari dengan alasan berpuasa. Sedangkan kerja yang kita lakukan dengan niat ibadah pastinya menambahkan lagi pahala. Justru umat Islam sewajarnya memperaktifkan lagi produktiviti mereka dan bukan mengurangkannya dikala menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Yang ke-8, kesilapan kita ialah memperbanyakkan tidur di siang hari dengan alasan ia adalah ibadah. Sedangkan Imam As-Suyuti misalnya menegaskan bahwa hadis yang menyebut berkenaan tidur orang berpuasa itu ibadah adalah amat lemah, sebagaimana disebutkan di dalam kitab Al-Jami'us Shaghir, Fadailul Qadir Al-Munawi, jilid yang ke-6. Jadi elakkanlah daripada mengamalkan budaya ini, yaitu tidur memanjang di siang hari, karena itu tidak membawa impak yang baik kepada puasa dan ibadah Ramadan. Yang ke-9 ialah wanita bertarawih beramai-ramai di masjid tanpa menjaga aurat. Ini nyata apabila ramai antara wanita walaupun siap bertelekung ke masjid, malangnya kaki dan aurat mereka kerap terdedah dan didedahkan ketika berjalan dan naik tangga masjid di hadapan jemaah lelaki. Tatkala itu, fadilat mereka sholat di rumah adalah lebih tinggi daripada mendatangkan fitnah dibuat di hadapan lelaki ketika di masjid. Jadi coba elakkan. Bukanlah tidak boleh wanita itu datang berjamaah tarawih di masjid, tetapi mengelakkan perkara begitu berlaku. Yang ke-10 ialah tidak memperbanyakkan doa tatkala berpuasa dan berbuka. Ini satu lagi sebenarnya kerugian yang kerap dilakukan oleh umat Islam. Nabi SAW telah menyebut dengan
pada sebuah hadis yang artinya 3 golongan yang tidak ditolak doa mereka. Yang pertama, pemimpin yang adil. Kedua, individu yang berpuasa sehingga dia berbuka. Dan yang ketiga adalah doa orang yang dizalimi. Ini sebagaimana disebutkan dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Saudara, selain itu, sebenarnya doa itu bertambah makbul tatkala ingin berbuka berdasarkan kepada hadis Rasulullah SAW yang mafhumnya sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu ketika berbuka atau hampir berbuka doa yang tidak akan ditolak sebagaimana hadis riwayat Ibnu Majah. Saudaraku sekalian, maka marilah kita sama-sama perkemaskan ibadah kita di dalam bulan Ramadan ini. Janganlah kita melakukan kesilapan-kesilapan kecil itu yang menyebabkan nilai ibadah kita di dalam bulan Ramadan secara keseluruhannya menjadi kurus kering dan menyebabkan kita tidak mendapat manfaat yang banyak daripada amal-amal ibadah yang sepatutnya kita lakukan di dalam bulan Ramadan ini. Saudaraku sekalian, mudah-mudahan bermanfaat. Hadza wallahu yar'ana wa yahfazuna. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.